Numampay mapaspasaran ti krisis iti sangalubungan, gaputi mapaspasamang agubat iti Middle East, ket adalata dagiti bakasyonista, tinagturong karagiti tourist destinations iti probinsya nga Ilocos Norte. Iti karaytoy pan nakaselebrar ti Holy Week, kang runaan na itangaal daw ti Biyernes Santo. Nadlawan dagiti agpapaay, iti Municipal Tourism Office iti pagudpud, dagiti barangay officials iti barangay saod, ti kinabasit dagiti turista, ang nagturong iti public beach iti nasao a lugar. Ken ti kinabasit dagiti nagpaibuk, ken addapay kano dagiti nagi-cancel ti bookings na, karagiti transients, homestay, ken hotel. Ay kadagito sir, actually ti before pay lang data nag-cancelan ng nag-rebooking da kasi ti rason nangina iti gasolina. So awmot mabalin ken kadagito talaga nga bimaba iti turista nga imay. Siguro may kapo kadata krisis kasi madlaw mi tatakuman hami kumabuti sa pumi. Nga mitata adadapay dagiti homestay and transient nga dadabakante na. Ang sliding nga fully book amin gana iti Sunday. Ni Manang Ardalina Gabriel, ken ti pamilya na, manipod dapay iti San Mateo iti probinsya ti Isabela, ket rinantada iti Saud Beach, tangamin, ket nabayagnan ang kalikagom ti mangimatang, ti kinapintas, tinasao a lugar. Taga saan po kayo? San Mateo, Isabela, sir. Oo. So, first time niyo po pumunta dito sa Pagudpod? Hindi naman, sir. Oo. Bakit niyo naisipan na pumunta kahit mahal na araw po? Kasi yun lang din naman ang time namin para medyo marami-raming time na makapag-bakasyon. Oo. Sino pong kasama nila pumunta dito, ma'am? Husband ko, tsaka isang anak ko. Oh, so, may mga relatives po kayo sa Ilocos Norte? Wala, sir. So pumunta lang po kayo para dito sa Saud Yes, Pagudpod? sir. Yes, sir. Okay. So, ano naman pang masasabi ninyo? Maganda nga, sir. Okay yung dagat dito. Pino pa yung buhangin. Okay, sir. Addamet dagiti local tourist, tinanggundaway ti libre a panagturungda, iti pagudpud, tangamin ket adda dagiti relatives da, ang naggapu kano iti Davao, ang nagturong iti probinsya ti Ilocos Norte. Sir, galing pa kayo Davao, sir? Hindi, Bulacan lang. Tapos yung mga auntie ko sa sa Davao. Oo, 2 araw na ngayon. Okay. Yung lang, yung sa pinsan ko na gusto nila na puntahan daw namin. Maganda rin ang lugar. Kita sa sa Google yung lugar na Ilocos. Addamet dagiti turista, ang naggapu iti kabangibang a probinsya, ken dagiti naggapu iti kabangibang a ili iti pagudpud. Tapno di kasta ket ag-celebrate iti birthday, ken ginundawayan da ti Holy Week a panagbabanding da karigiti pampamilya dagitoy. Po kasi, birthday po kasi ng nanay ko, kaya nagbanding na rin po yun kami. Closing na rin po, tapos bakasyon. Dito kayo nag-celebrate? Opo. Oo. Kasi po nagpintas nga pagpicturean ken aglalo no at DJ sunset po. Oo. Sit ka doon yung ito mo. Family po. Ma'am, mahal na araw ngayon. So, bakit nyo naisipan na pumunta ngayon dito? Magbakasyon lang po. Para ti JCQ News, Joey Cordero Kiawit, nagipadaman.